Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram ji̱ dit, go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱rɛ bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔna bi ci twany, bi ci moc like. Kä bi notification bell bi ci twany kɛ mi ca do̱r upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa lɔ. Ci Kuoth cɛ thil ŋu thi̱n? A ko̱rɛ pay tɛr panɛ jɛ cieŋ yɛ wanɛ mɛ. Kuɛl guiy kɛ ji̱ buɔ̱nikiɛn karɛ baburä. Ɛn te pen kɛ ɣöö loc kä Makal. Ji̱ ja̱a̱ŋ kɛ mi wiaa ben kä Makal bakɔ yɛn ɛ. Ŋuani wä naar rɔ̱dun ɛ wäni. Kɛ Nuääri. Kir mɛ jiäk mɛ nɛni. Nɛɛkiɛn diaal rɛy baburä. Tin ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Mi cɛ li̱w thilɛ gua̱a̱k kuɔny ni la gua̱a̱k ni yiër. Tɛɛt ɛ jɛn ɛ go̱r yɛn ɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn ɛ go̱r yɛn ɛ. Ku ŋa̱c jɛ tɛɛt ɛ liɛŋ ɛ thok Nuäärä tia gui̱i̱ wänä. Including yɔ̱ŋdiɛn nan yual ŋu. Cual Doctor Wukut yual Wukut. Ku la wen nɛmɛ ya lät kärɔ. Ciɛ yɛn Nuääri. Ɛ nɛy diaal te gui̱i̱ ti liɛŋɛ jɛ. Ji̱ Pa̱a̱n Gak mëë ca la̱t ɛ kɛn. Ɛ mi cärɛ mëë ca la̱t ɛ ciɛ Nyaliɛth. Yɛn Nuääri diaal ɛ kɔn te raar. Cäŋ ëë mëë ca kɛ juɔc yiër. Ci riath nhial da̱ŋ ŋuan cikɛ ben, cikɛ bä kueer. Cɛ tekɛ dhɔl kɔn ya bi moc buɔ̱ɔ̱t. Kɛ ɣöö nɔ yɛn ɛ diaal kɔn te raar ti la lät, mi ti kä Australia, mi ti kä US, mi ti kä Europe. Guilɛ dhɔl kɔn. Mi la lät kɔn ɛ ɣöö raan mi cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ la̱t. Kä ca moc buɔ̱t kɛ kui̱ wec Nuääri. A ci lɛl ɛ wä li̱w, a ci lɛl ɛ wä cuc duël wal. Guärɛ duël wal tekɛ thi̱n ɔ. Dɔ̱ŋ ca kɛ naŋ kä Lɛɛr, dɔ̱ŋ ca kɛ naŋ kä Laŋken, dɔ̱ŋ ca kɛ naŋ kä Köpɛ, dɔ̱ŋ ca kɛ naŋ Wini, dɔ̱ŋ ca kɛ naŋ kä Jubɛ. Kɛ Jubɛ naŋ na thi̱n tha̱a̱ŋ gua̱thni. Ku la wee ciɛ rɔ kɛ menable. Ɣöö gua̱a̱ enemy nɔmɔ. Gua̱a̱ ca kɛ naŋ thi̱n ɔ. Go̱o̱r ram ɛ la kuäär Pa̱a̱n Gak. Yɛn ɛ kɔn la leadership duŋ Nuäär ɛ kɛl, wiaa kɛ leadership duŋ Nuäär ɛ kɛl, bia kɛ wä ji̱ thi̱n. Kɛn gua̱th kɛ mi ti kä forum duŋ Nuäär ɛ kɛl, ba la̱r yɛ. Ɛ ɣöö kɛn gua̱th kɔn te thi̱n, kɛn gua̱th kɔn tekɛ thi̱n ɛ wi̱nɛ. But mi ci te kä forum duŋ Nuäär ɛ kɛl, ala WhatsApp diɛn ɛ naan. Kä kui̱ gua̱th te kɔn ca kɛ naŋ thi̱n. Mi tekɛ kuäär community duŋ Pa̱a̱n Gak, mi ŋäc yi yɔ̱n kɛ kä. Yɔ̱n kɛ kä. Ɛ kɛ ci wä cuc duël wal. Ɛ kɛ, ɛ mi tekɛ bo̱o̱t, a bo̱o̱tdiɛn cia kään ca lak. Ikɛ wee thilɛ yio̱w. No. Kuɛ jɛn kula la danɔ. Kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ciɛ mëë canɛ lät kä gaat Nathir. Kuɛ min ca lat ɛ kɛn dhɔl kä Pa̱a̱n Gak. Ɛn te mi wuni tɛ̈t diaal karɛ baburä. Mi wanɛ ɣöö tim yɛn ŋuɛ̈ni yɛn dhɔl kɛ ca ku thuŋ to̱o̱ temɛ. Ɛ Nyaköör banɛ wä col. Nyaköör ɛ ya naŋ ɛ tɛ̈t. Min tɛ̈t diaal banɛ nööŋ walɛ. Kɛ Nyaköör mëë thöp kɛ jɛn ɛ. A ɣöö banɛ kul nyuur thok wal kä Pa̱a̱n Gak. Okay, gɔaa lo̱ŋ ci ram, aiwa, tämɛ kɛ ɣöö nɛn ɛ kɔmɛni, te ram mi jɛn i̱ gui̱i̱ kä Laŋken. Cuc lɛl a gɔ̱a̱r kä ŋa̱t ɛn gua̱a̱mɛ, very good. Te ram mi jɛn gui̱i̱ kä Köpɛ. Mi tɛkɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni ti thɔ̱ŋ mi, kuëë gɔ̱a̱r nɛy privately. Ɛnɔ. Okay, te ram mi, aiwa, nɛn ɛ kɔmɛni. Yɛn ɛ diaal gui̱i̱ gua̱ni ti kɔ̱kiɛn. Very good, very good. Ɛ yɛn, ɛ ni yɛn. Mi tɛk ram mi te ji̱ buɔ̱n in thɔŋɔ, larɛ jɛ. Gɔ̱a̱rɛ kä privately. Mi tɛk ram mi te kä America, gɔ̱a̱r yɛ kä privately. Jiöni kɛ ka kä Köpɛ, jiöni kɛ ka kä Lɛr, jiöni kɛ ka kä Mayɔm, kɛ ji̱ buɔ̱ni, jiöni kɛ ka wanɛ mɛn. A yiɛ gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɔ. So bi ram, bi kua̱r Nuäär community, bakɛ go̱r. Ɛnɔ, bakɛ wä naŋ duel walɛ kɛn. Jɛn kula la̱t danɔ. Kɛ ci Nyaköör ya lät kärɔ. Cɛ gua̱a̱ wä wunikiɛn diaal yi bi rɛy babur. Yɛn dhɔl gua̱a̱ biakɛ thuk thi̱n rɛy babur ɔ. Banɛ män ŋiɛn banɛ wä nööŋ. Biakɛ nööŋ bi raan la te ni män wäl. Kɛ ka thi̱n nyal ca dieth piny rɛy tup. Ɛ kɛn tɛɛt. Kɛ ciɛ lar kɔn. Ciɛ lar kɔn ɣöö bi li̱w rɛy babur. Kɛ ja̱a̱ŋ ɛ mission duŋ ja̱a̱ni. Kɛ ci ja̱a̱ŋ lar yɛn tɛɛt wiaa rɛy babur, wiaa tɛɛr ni, wiaa tɛɛr Bol Mel, wiaa tɛɛr jɛ kuäär, bi wuni diaal bi wä thuk thi̱n. Aiwa, okay. Ɛn ɛmɔ lɛl ɛ go̱r kɔn Nuääri. No. Mi ci ku thuk thi̱n ɛ wuni kiɛn rɛy babur kɛ tɛɛt. Ci män yio̱w dee lɔ te baŋ gua̱n cikɛ däp. Ala män tɛɛt. Cikɛ dee lɔ te baŋ ɛ cikɛ dap. Ikɛ wee ca wuni kiɛn yakɔ thuk rɛy babur. Ikɛ wee te wun mi cual Bol Mel mi go̱o̱r kɛ kuäär. Yɛn dhɔl mɛ cuäär wee cia tim ni in diaal. Kɛn te rɛy babur tɔ. Ko̱run ma ba wuni Nuääri diaal dee kɔn ɛ ca thuk. Ni kɛ ko̱r 2013. Ba la bi col, ba kɛ bi col kɛ dap kɛn nyitɛ. Ci bi gua̱a̱r ni wä bi wuni ɛn ro̱l jalap. No. Bia kɛ nuɔ̱ŋ ɛ kɛ thuk ɛ wuni kiɛ rɛy babur. Ko ca lät kärɔɔdiɛn ca kɛ luee lem a kɔl kɛ yɛn. Okay. Okay, ram mi kɛl cɛ nɛn ɛ jɛn ni tɛk kä Panyijiar. Okay, very good. Ay mi tɛk ɛ dhɔl kɔn bä ti cɛ thɔŋ mi. Lar ɛ jɛn ɛ kɔn. Kä yɛn community tɔ mi guiy kä Köpɛ, mi guiy kä Laŋken, mi guiy kä Panyijiar, mi guiy kä Lɛr, mi ca kä nööŋ, mi ca kä nööŋ. Kɛn dhɔl kɔn ca moc bo̱o̱th gua̱a̱th, ca kɛ moc bo̱o̱th thi̱n ɔ. La kuɛ ben kɛɛl. A thilɛ mi cam kɛ muɔ̱ɔ̱c kɛ ɣɔk, muɔ̱ɔ̱c kɛ dɛl, muɔ̱ɔ̱c kɛ ŋu. A buɔk kɛ ci näk. A puɔ̱ny buɔth nɛ kɛ cɛ näk. Ku dhɔl ca lar walɛ bikɛ li̱w kɛ cuön weri. Ku la wä mɛ gua̱a̱ ca latdä tɛɛtdä. Ɛ mi gɔaa lo̱ŋ. Ɛ ɣöö ci wuni tɛt ci kɛn ɛ decide bikɛ bi li̱w rɛy baburi kɛ ɣöö te wur mi cɔal i̱ Bol Mel mi go̱o̱r kɛ kuäär. Yɛn dhɔɔr ram bi kään ɔ mi ca i̱ moc bo̱t. Ɛ cäŋ ca moc mi ca i̱ moc bo̱t. Ɛ ci ko̱l ɛ ci ɛ luäŋ ɛ ɣöö bi loc ko̱o̱r. Kɛ nyin tɛt ba nööŋ run ɛ ba i̱ bi moc kɛl thi̱n. Nö ca i̱ bi moc kɛl kɛ ruaadɛ. Very good. Ji̱ ram mi ciɛ lar gui̱i̱ kä Köpɛ. Very good. Ɛn ni ram mɔ te gua̱a̱th tɛth thi̱n ɔ. Mi tɛk ram mi ca moc bo̱t, a kua moc bo̱t kä Nathir, a kua moc bo̱t kä Laŋken, a kua moc bo̱t kä Wulaŋ, a kua moc bo̱t kä Lɔŋɔcuk, kä ca naŋ wi̱i̱ ti thi̱n ɔ. Lätni lätku ji̱n ciek ɛmɔ, kuänɛ la cam yɛn ɛ gaatku mɔ, la dääni ɛ däär, biɛ nööŋ kɛ duel wäl. Ku dhɔl ɔ walɛ ca lar bi li̱w. Bi li̱w ɛ ciön wääri. Mi cɛ wä kään ɛ kua wee ca moc bo̱t. Mi cɛ cop ɛ wi̱i̱ ti thi̱n ɔ. Kuänɛ cam ɛ yɛn ɛ gaatku mɔ, la dääni ɛn i̱ däär, bi tha̱a̱n ɛ biɛ naŋ duel wäl. Bi tha̱a̱n ɛ biɛ naŋ duel wäl. Aiwa. So yɛ, okay. Ji̱ ram mi cieŋ jɛ kä ŋa̱t däŋ gɔaa. Ji̱n ɛ message kä my private dɛ ŋa̱t däŋ. Mi ciɛ ji̱n friend dä kɛ duŋ ɛ yɛ thia̱ŋ. Then bi ŋä follow. Then bä kulɛ nɛn. Kuɛ follow. Ala wä wër kä my profile bi lɛl follow. A can bä message bä kulɛ nɛn. Kɛ mɛ duŋ dä yɛ thia̱ŋ. Ci jɛn. So ɣän a jɛn dee lar yɛ dhɔl wäk ni gɔaa. Ɣän min dɔ̱diɛn ɛ kua good news. Ja̱ŋ tämɛ yɛrɛ dɔp wuni. Ja̱ŋ cɛ ku pay wuni kä ja̱ŋ tämɛ. Ɛmɛ liŋ yɛn kɛ tämɛ barkɛ rɔ̱diɛn kä Nathɛr. Ja̱ŋ cɛ ku pay pany a ɣɔt ɛ ɣöö gari. Ɛ ja̱ŋ ri tɔt ɛmɛ. Ka̱n kä la thuɔ̱k ɛ nɛɛkiɛn kɔn tekä Jubɛ. A ɣöö Nuäär ram mi tëëdi. Tämɛ kɛnɛ kua wee mi kua pany a ɣɔt ɛ Nuäär ɛmɛ cɛ, ɛ Nuäär ci thil luɔt kä Jubɛ ɛmɛ. Ŋäcnɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ jɛn ta̱a̱ Nuäär diaal. Ɛ Nuäär kua Nuäär ɛ Nuäär. A ɣöö ŋul kɛ rɔ ciɛ ni kɔn kui̱ nɛy. Ɛn tämɛ ja̱ŋ ja kuɛ pany a ɣɔni. Ɛ jɛn nɛn ɛ te puɔ̱t ɛ di̱i̱t ɛmɛ ɛn tämɛ. Ni ala dɛm. Ja̱ŋ i̱ ro̱o̱n yɛn cop ɛ walɛ. I̱ kɛn i̱ ŋa̱a̱k ɛn i̱ wur mi cɔal i̱ Museveni kä mi bi ben kɛ riey nhial kä ŋa̱t. Ji̱n la la̱r kɛ jɛ buɔ̱ny mëëdan. Buny inan ca dee dee ram mi ji̱n kɛ cop ɛ da̱a̱r ɛ wänɛ. No. Okay. Ci dee ben rɛy buny inan. I̱ tɛkɛ ŋu mi jäl kɛ ji̱ bi buny i̱ ben. No. Ɛ jɛn ce̱tkɛ nɛmɛ. Thilɛ wec mi la da̱kɛ kɛ nhial. Wec Nuɔ̱ɔ̱ri ci ja̱ŋ a bi dee kɛ nhial. Cɛ bi tuɔɔk. Okay. Cɛ bi käp kɛ nhial. Bikɛ ben a puc ciek ben ɛ bekɛ kɛ cieŋ ɛ kɛ ɣöö kɔn ken kɔn rial kä mɛ bi kulɛ cop kɛn kä Burbiey. But ba bɛ find out very quickly. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɣöö min ca rɔ la̱th thi̱n ɛn tämɛ ci rɛ mɔ ci tɛ̈r rɔ̱diɛn la̱th thi̱n. Ciɛ rɛ message ɛmɛ ba wä jiɛkɛn.